Oke guys, jadi selamat datang di channel Sekedar Review. Kali ini kita akan mereview ini guys. Nah, jadi ini adalah keyboard Hyperion Trooper 7. Jadi ini ya guys, barangnya seperti ini. Dan ini keyboard keren banget guys, karena sudah ada RGB-nya. Jadi untuk keyboardnya ini sendiri, dia sudah mechanical keyboard Blue Suite. Jadi kalian bisa lihat di sini guys. Ini dia. Dan dari kemasannya sendiri, ini cukup keren guys. Keren banget ini guys. Keren banget ini keyboard nih guys. Jadi buat para gamer ini cocok banget buat kalian nih guys. Dan sekarang kita akan buka ini guys. Kita buka dulu boxnya. Sini guys. Oke, jadi kita buka dulu. Jadi ini guys. Jadi kita buka dulu. Kita lihat bagian dalamnya. Oke, jadi ini sudah tidak apa-apa. Kita singkirkan dulu boxnya guys. Jadi ini dia untuk keyboardnya sendiri guys. Jadi kurang lebih seperti inilah bentuknya. Wah, ini enak sekali nih guys. Pakai ngetik ini enak sekali nih guys. Dan dengar suaranya nih, wow, mantap ini guys. Ini untuk main gaming nih keren banget nih guys. Dan sekarang kita akan coba dulu guys. Oke guys, sekarang kita akan coba colokkan dan konekkan keyboard ini ke laptop guys. Nanti kurang lebih seperti apa jadinya. Dan di sini saya sudah ada laptopnya guys. Oke, jadi ini laptopnya. Ini dia laptopnya guys. Seperti ini. Wah, kelihatan dong kalau saya ini sedang baca ini guys. Ya nggak apa-apa dah. Kelihatan saya nyontek ini guys. Untuk speknya seperti ini guys, kalian bisa baca sendiri guys untuk speknya guys. Untuk harganya sendiri juga ini kurang lebih sekitar di 300 ribuan guys saya beli. Kalau kalian lihat di toko online, di Tokopedia, kalian bisa menemuin dengan harga 299.000, jadi lebih murah itu guys. Kalau saya sih belinya di sini karena di dekat rumah itu ada, itu kurang lebih sekitar 300-an guys. Oke, sekarang kita akan coba konekkan dulu keyboardnya guys. Wow, kalian lihat guys. Wow, lampunya guys. Wow, mantap nih guys. Oh gila. Ada berapa warna ini ya? 1, 2, 3, 4. Wow, banyak warna ini guys. Wow, mantap nih guys. Oke guys, jadi kurang lebih keyboardnya seperti ini guys. Kalian lihat, kalau dari sebelah sininya kalian lihat ini cukup keren guys. Ini ada banyak sekali warna ini guys. Mantap nih guys. Oke, jadi kita lihat dulu keyboardnya dari samping seperti ini guys. Oh, mantap ini guys. Kalau sebelah sini juga hampir sama guys. Nah, terus bagian belakangnya sendiri seperti ini guys. Jadi ini dia guys, ada logo Hyperion Trooper 7 seperti itu guys. Jadi ini made in China guys. Oke, nah ini ada ininya guys, ada standingnya ini guys. Kalian bisa buka seperti ini guys. Jadi dia punya standing seperti itu. Oke, mantap sekali ini guys. Sekarang untuk merubah warnanya guys. Di sini ada banyak sekali fitur warna. Terus kita bisa gunakan VN plus yang ini guys. Apa namanya ini? Efek. Ini ada tulisan INS efeknya ini guys. Kita tekan VN dengan ini. Nah, jadi ini sudah berubah dia modenya guys. Jadi kalau kalian klik seperti ini, dia akan berubah warnanya guys. Keren banget nih guys. Jadi setiap kalian ngetik apa gitu, nanti dia tombolnya akan berubah guys. Ada warnanya gitu. Kemudian kita tekan VN lagi dengan efeknya ini guys. Nah, ini ada model yang seperti ini guys. Ini nggak gerak dia guys. Lampunya cuma segitu doang. Terus kita bisa rubah lagi VN dengan efeknya ini lagi. Wah. Ini baru ada modelnya guys. Ya, tapi seperti itulah. Tapi keren juga nih guys. Terus VN lagi guys, seperti ini. Oh, ini gerak lagi dia guys. Ya, hampir sama lah. VN efek lagi. Wah, ini dia muter-muter guys. Lampunya muter-muter. Oh, mantap nih guys. Oh, keren nih guys. Kalau kalian ngerti ini mantap nih guys. Ada model-model RGB-nya guys. Kita VN lagi guys, VN sama efek. Wah, ini apa ini? Oh, seperti ini guys. Kalau kalian klik dia maka akan muncul tampilan seperti ini guys.
Mantap nih guys, keren nih guys. VN sama efek lagi. Wah, ini apa nih? Oh, seperti itu guys. Oh, oke. Jadi banyak sekali model RGB lampunya guys. Jadi keren ini guys. Terus VN lagi. Wah, ini modelnya gerak-gerak kayak gini guys. Oke, dia gerak sendiri guys. Oke, banyak sekali nih guys fiturnya guys. VN lagi. Oh, gerak-gerak seperti itu guys. Banyak sekali nih guys. Kalian terserah kalian mau pakai yang mana, itu terserah guys. Oh, dan ini dia kembali normal. Jadi kurang lebih seperti itu guys. Oke, jadi untuk RGB lampunya kurang lebih seperti itu. Ini keyboard keren banget nih guys. Untuk keyboardnya ini, dia itu sudah dengan mechanical blue switch guys. Jadi apa itu blue switch? Nah, sekarang kita akan copot dulu ini satu guys. Oke, kalian kamera mendekat. Nah, ini yang disebut dengan blue switch guys. Ini tuh biru dia guys. Kalau kalian lihat di sini juga. Nah, ini juga biru guys. Ini kita copot, ini biru guys. Kalau semuanya kita copot itu biru dia guys. Jadi ini tuh yang namanya mechanical blue switch seperti itu guys. Oke guys, jadi kurang lebih seperti itu yang namanya blue switch. Tapi sebenarnya blue switch sendiri itu ada 3 tipe guys. Ada blue switch, red switch, dan brown switch. Untuk blue switch-nya itu disebut dengan click switch. Atau saat menggunakan blue switch, kamu akan mendengarkan bunyi klik. Nah, seperti ini guys. Jadi ini yang namanya blue switch. Oke guys, sementara untuk red switch-nya sendiri, kalau kalian copot di sini guys, di sebelah ini kalau kita copot lagi guys, dia tidak akan berwarna biru seperti ini guys, melainkan dia akan berwarna merah. Itu yang disebut dengan red switch. Dan red switch sendiri itu memerlukan sedikit kekuatan untuk ditekan, tetapi kamu tidak dapat merasakan atau mendengarkan saat menekannya. Kalian tidak akan mendengar yang klik seperti ini guys. Nah, jadi kurang lebih seperti itu yang tipe red switch. Oke, kemudian untuk brown switch sendiri, brown switch kalian otomatis nanti akan warnanya akan berubah menjadi brown yang di sini guys. Wah, kita cabut lagi nih guys. Nah, yang di sini nggak akan berwarna biru, tapi dia berwarna coklat seperti itu guys. Jadi kalau untuk brown switch-nya sendiri guys, jadi pada saat kalian diklik seperti itu, dia ada sistem kayak ngepir-ngepirnya gitu guys, kayak bumpnya itu guys. Jadi sehingga kamu masih bisa merasakan bahwa tombol yang kamu klik itu sudah terregister atau belum seperti itu guys. Oke guys, jadi sekian untuk review kita kali ini mengenai keyboard dari Imperial Trooper 7 ini guys, atau Trooper 7 ini guys. Jadi semoga bermanfaat. Oke, dan sekian dari saya dan sampai jumpa.